Wel, mae gen i bootcamp yn fan hyn sydd wedi bod yn redeg am jyst i wythnos efo tua 20 o pobl. Maen nhw wedi trefnu'r anhelaeth ohono fe hunan, ond y pwrpas ydy bod nhw'n treulio amser heb ddefnyddio'r Saesneg a dyna di'r allwedd i bob dim sy'n mynd ymlaen ganddyn nhw. Dwi'n joio fy hyd gymaint i cael cyfle i siarad Cymraeg, achos does dim cyfle i siarad Cymraeg yn yr Almaen yn amlwg. O'n i'n synnu faint o pobl sy'n siarad Cymraeg yn y stryd. Dwi'n dod o Birmingham yn reiddiol, a mi nes i symud yma efo fy ngwr. Oedden ni'n synnu iawn, achos mae pobl yma yn siarad iaith wahanol. Mae nhw ddim yn siarad Saesneg yn y dre, mae nhw'n siarad Cymraeg. Yn y bôn, maen nhw gyd wedi bod yn y dathliad, ond mi oedden nhw'n gwybod bod yna gynnig iddyn nhw aros am wythnos bellach, achos yn enwedig gan bod ni yn Caernarfon sydd yn lle mor naturiol Gymraeg, oedd pawb yn gweld bod yna gyfle bendigedig iddyn nhw fyw trwy gyfrwng Gymraeg. Ie, mae bootcamp lle da ni'n just siarad Cymraeg trwy wythnos gyda'n gilydd, a mae'n ffordd wedi ti ddim yn dysgu mwy o Gymraeg mewn ffordd, ond ti'n dysgu sut i defnyddio Cymraeg sydd gen ti yn barod. Dyna yr peth hudolus am y bootcamp. Da ni yn llety arall sydd yn brosiect bendigedig yng nghanol Caernarfon, lle mae'r gymuned leol wedi cymryd drosodd adeilad oedd yn mynd a'i ben iddo fo, a wedi dechrau troi fo yn ganolfan sydd yn mynd i wedi croesawu bobl i Gaernarfon, lle i aros, lle i gyfarfod. Mae o'n enghraifft bendigedig o gydweithio gan y gymuned. Mae gen i bobl yma'n hyn, un o'r pethau sydd yn codi calor rhywun, mae yna bobl o cymaint o wledydd gwahanol wedi cysylltu efo'i gilydd trwy gyfrwng y Gymraeg. Helo, dwi'n Barbie, dwi'n dysgu Cymraeg. Henrik ydw i, a dwi'n dod o'r Almaen. Dwi'n dod o Sierra yn reiddiol. Dwi'n dod o'r Almaen. Gerexa. Llundain. Canada. Gogledd i Wales. Coventry. Gaerdydd. I ni, mae hynny wastad yn gwneud yn ei deimlo bod y cysyniad o'r Gymraeg fel iaith fach yn hollol hurt. Mae hi eisoes yn iaith rhyngwladol.